Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. 28 fu november di psa de, presidenti Chandrika Persat Santokhi lusu go nanga wan delegasia na Dubai, Verenigde Arabische Emiraten, fu teki prati na a COP28 konferensi, pe den taki abra a tyentyi fu a weer nanga a klimaat. Presidenti Chandrika Persat Santokhi e meki kondre sabi tak' te den go drape den no sa sidon leki bobo, ma den sa teki prati a tapu wan fasi taki grontapu sa yere Sranan sten, so meki son fonsu di de fu Sranan kan kisi moni, a waka gi Sranan fu du tori taki a weer nanga a klimaat no tyentyi a tapu sowan fasi tak' libisma sa abi problema nanga a pistori disi. SuConnect NL na wan orga di e meki ala moiti taki studenti di e kmopo a Sranan fu go stuka na tata kondre feni den pasi hesi anga gaw nanga miti nanga trawan di broko pasi drape kba. A tapu tu dei wroko, 28 fu november, a orga disi seti wan konferensi fu taki abra den tori dati nanga bigin e meki studenti sabi tak' den de gi den fu yepi den fu teki den yoisti bosroiti nanga abi opo yesi nanga rai gi den. A konferensi disi ben hori na ini a konferensikamra fu UNASAT. Den isri wenkri nanga san Granlanti ben bigin na food basket proyekti, den kari en Feni en pasi now kon na wi mama foto Paramaribo. Den isri wenkri disi di bow na ini container abi na marki fu meki sma di no abi en so bun feni ala dei sani bai a tapu wan moro bunkopu fasi. Dri dei wroko di psa de, dan den opo wan fu den wenkri disi na Kasi Trading na Livorno Beekhuizen pasi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.